Nyob tsev lauj. Yog, nyob tsev os. Nyob tsev. Rau ntawd neb tuaj muag lawm tsi os? Xav tuaj yuav koj mus thawv nkauj si no. Li ntawd xwb los? Mas peb hnub no twb luaj teb tas thiab tsis muaj tsi ua ces mus thawv nkauj tiag. Mus los mus xwb tiag, thaum no nyob xwb, pais los kuj sis pais xwb thiab. Koj paub es npawg Ntxoov Es puas nyob tsev ne? Nyaj yawg nyob tsev thiab, peb mam li mus yaum yawg tom tsev, yawg puas nyob tsev? Nyob tsev ces peb mus yaum yawg peb mus thawv nkauj yog. Li, mus peb mus. Yawg Es nyob tsev xwb os. Qhov rooj tseem qhib na. Ua, yawg tseem muaj qaib ua dab tsi ntawd nkawd. Ntshe tua peb noj ho, peb thawv nkauj yom. Nyob tsev os. Poj los yawg Rog thiab yawg Plab thiab yawg Yuag. Los tsev, los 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 los. Peb caiv neeg peb tsis caiv dab. Zaum, peb tej tsev no zoo ces lam zaum zaum kiag rau av xwb. Tas yog. Muab qaib tus tuav, muab qaib tus noj los. Ob hnub no hauj lwm tej los ib nyuag sib zog thiab hais tias muab coj saib ob hnub khav kawg mas coj mus cuab na. Es nej peb niag no tuaj ntawm no muaj hauj lwm dab tsi na los yog ntev ntev lawm lam tuaj saib kuv xwb? Peb tuaj yaum seb koj puas khoom rau peb tham hluas nkauj no. Tham hluas nkauj. Sij hawm no luaj teb tag thiab ces peb mus tham hluas nkauj thiab na. Kuv tseem xav tias tab tom no luaj teb tag thiab ces kuv mus cuab qaib, tus qaib dib no coj mus dib zaum seb puas tau noj. Es puas muaj hluas nkauj qhov twg nej hais li na? Nkauj pab rov qab zog puag nrad li. Haib kawg yog. Li, mus los mus mas yog. Nej mam tuaj ib zaug ces mus peb kuj mus ib zaug seb. Tsam ib ntsis los laus thiab tsis tau poj niam yuav. Tau me ntsis, ua cas kuv lub ris yuav hle nkaus xwb ne. Kuv nqa kuv tus qaib dib mus cia rau lawm. Mus, mus ces mus ntag lauj. No mas tuaj mas khua mus ua zoo ntog tau tawg. Tau rooj no peb mus. Mus. No ces saib pais qhov twg ces pais xwb na. Pais tham tus neb hais puag nram qab zog los. Los mus ntag. Cas deb tag npaum no thaum twg mam txog na? Txog na. Tus nkauj nrad na. Tsis kuv, tus no puas yog tus neb hais os? Tsis yuag yuag li. No ces ne, neb ruam li neb, rub rub kuv ces ho tsis rub yuag yuag mus thiab. Neb rub kuv ntej ne. Zaum no xwb. Tau yuag mus tham rau. Zaum kiag. Twb kom nej txhob rub kuv, tim neb. Muaj nej kuv twb tias Kuv pais, koj tias koj pais thiab, plab zais no los nim qhuav yus pais thiab. Kuv twb mus ua ntej neb muab kuv rub ne. Rub kuv ne, neb tsis pub ne. Tham nkauj, tas mav tas mav. Kav liam no me. No ces yog tshaj plaws mas. Kav liam, tsam luaj. Cia seb yog yuag mus seb pom haib. Tham pom lawm, tham tsis lawm kuv mam mus. Seb niag yuag yuag ntawd xyov hluas nkauj puas nyiam thiab. Ntses puas loj tiag tiag, ib ce nruj nreem xwb, pob tw loj tiag tiag. Ib tiag tiag pab yawg, ntses puas loj tiag tiag ho. Ces mas nruj nreem xwb. Nws puas nyiam koj? Zoo li nws tsis tshua kam tham kuv, neb tus pais. Peb mus, peb mus, ntses puas loj npaum ntawd peb sawv daws xyuas kom nws tuav zog. Nej mus kuv nyob no tos nej. Kho ris zoo, daws siv ris zoo. Daws zoo npaj ua soj. Pab ntsis muaj ruam no mas yuav mag xwb ntag, nim no yus qee. Ntuj, me muam, ua cas nim tshav ntuj tib, nej niam tuaj nyob tej no. Ua yawg tuaj tuaj plaub yam peb. Tuaj plaub yam peb. Tus me nyuam. Ua yuv, tus no ces yawg plab zais koom ib li ub. No plab zais ces ntshe ua ncuav tas. Koj los txog koj thiab. Muab kuv caum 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 pab tsav, khau le tas ntawm tsev khau. Lub qe zos nyob tag. Twb hais tias cia kuv, cia kuv ua tsis yus kev os. Tus twg qhia kom maj ua cuag, saib tsis zoo os yog. Koj na, twb tuaj tsis qhia, luag txav ntshe zoo nkauj na. Koj twb tuaj ntag, luag tej tuaj sim tas ces tos nco xwb ces zoo li no xwb tiag. Koj tuaj ntej koj tsis qhia peb. Tsis txhob tham tsis ntau los mus nrhiav plab zais, tsam no plab zais xyov zoo li cas. Peb mus nrhiav plab, tsam plab zais ua nchuav tos ces peb nyob siab cov no. Kuv yog tod los txog no kuv pob tais zaum tau ib nyuag pob tais paj pum tshiv diam. Sab, zaum qhov no tos seb puas pom yog plab zais los qhov twg los tso. Peb mam li mus tsev lauj. Pob tais zaum rau pob tais dub nciab xwb. Tsis yog. Tej tau to tag. Tim yuav yuag ruam ne. Muab pom tus zoo nkauj tag npaum ntawd tsis qhia li. Tes to tag, tauj los tauj hlais, pom los pom khawb ntuj, niam. Cia peb nyob no tos puas pom plab zais. Plab zais dua twg? Yog ces tsam no ntshe xyov zoo li cas puas zoo yuav os. Ua ncuav tag. kuv li tsis muaj lawm. Koj tej no zoo noj tas. Pob tsuas, ua koj ua puas zoo nyob na? Zoo nyob thiab na, pob tsuas ua kuv qhov quav ntse tas li. Pob tsuas ua kuv qhov quav xwb na. Ua qhov quav xwb tiag ntag los. Qhov quav ntse tas li os. Pom ib qho liab liab no. Ib qho liab liab no. Ib qho liab liab no. Pob tsuas ua no. Yog pob tsuas hais tias ho ua lawm koj qhov quav na. Pob tsuas ua, pob tsuas tsis txawj ua, pob tsuas nkag qhov quav. Nkag thaiv ua xwb pob tsuas ua. Koj saib mas. Plab zais, plab zais mas ua tau ib lub qhov. Txhob luag luag ne cov ne. Pob tsuas ua no. Koj twb tau kuv ces xav hnub tes yuav nroj tau li. Koj twb tau kuv twb tsis tau kuv tseem khuv xim ho. Koj tau los tau no ces zoo zoo mus tsev, cov no ces nyuam qhuav tuaj tau kev xwb, twb ntsib thaum no ib dhau koj. Mas pob tsuas thiab ces tsuas kev sab dhau. Zoo ces.